horas lasro paju pak kita mesti di partang yang ngata pala boroha kadongan ima di channel YouTube i kali namar kata Batak Toba martang yang mahita. Mulia Tuhan diramatiho kami di bagasan tikion laho tumangiho kata kami urasi mahami asatamahan ya Tuhan marsaur atam nabedi asiroham di bagasan anak Yesus Kristus ya Bapa. Amin. Dia muna lihat kadongan ia si pakusur-kusuron ni rohata di bagasa tikion na dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan pasu ni dibata na somas sohot sian kata ni dibata na tersurat di buku Sada Musa 25 ayat pitu saat pro di ayat 10 sada jalan nagai pamusatan misi pakusur-kusuron ta ima sian ayat 10 sada a nama dok jadi dung mati si Abraham di pasu-pasu di bata masih Ishak anak nai. Hatiha sahala uduan belum mati. Jujuk do boha-bohaon col matari tu kemudian niari. Syukur pani. Isedula ning menggati hoccate. Alai perdalanan ning muluk batu dua nak kadongan. Pabua terus do merdalan nyubong jala debatado na mangula. Sada Musa 25 patuduhon kama mate nisi Abraham di umur 175 tahun tergorok medua jala gok umurna on patuduhon tu ngulu na gok jala di pasu-pasu dua anak nakot ya nakon ima si Ishak do si Ismail mananong ibana diliang makapela mordik pertubuh dulu non merujung tubuh syuku-syuku semua dia dumuse perdalan ni arajau ni dewata ayat 10 sada takas mengadusi kadungan dewata mamasu si Ishak anak nai oma patuduhon duduk ni badan dot per nuduhon ni dewata sia subit tusuk pasu-pasu ni di bata dan masukot di diri ni merasa sakala alai terus merdalan noeng Ishak paniam padani dada ala ni hagugo on nasa diri ala ni di bata nasa dia hidup dada kholat ditik kinasal pumanguda tu hatayak kadongan aposat di bana manguduti ulaun na marhiti sudut na mangihuna gariada di tongan dinamasai kaleon manang kehilangan dumardalan pasu-pasu ni dewata cucuk do kita hira aguan si tujuan di ngulon hatiha pertugi bulun ni ngulutta marujungu alai ibiltai mengajar hotu kita akaduman babuadak keajut di dalam do sudut boy donatoras guru manang ubat tak dangadong be alai pasu ni tu hatta dang masot di nasidai di jo tu hatta ido hita gabi si tursuk ka persiaw si buat badan jala panean asing roha do ibana masu halak na mangulu di bagasan perpadanan nak martang yang mahita mau lihat tema Tuhan di patudoko dututu dang masuk permuduam mulai pemerujung ngulu ni akka nama nguduh kami saya tonggo di patudoko pasu-pasu toka suduk lebar akan mulu merujuk pengulu nami tahe tursonom mudope toka suduk na upo somuse wasom padongan yang mau lihat tema di ramoti makami saya di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan. Amin. Songoni mazolo akadongan pertang yang atta di tikyon alai so tunggu paham ate like subscribe dui sagio kau nom se tu akadongan na asim rupe mar kiti nu ngaparsido tamunan patol hasu berita naudi rap do ikabe tu diat portibion sai di pasu-pasu tu atta mahita horas